Bebeklerde balgamlı öksürük tedaviyle geçer. Balgam normal olmadığı için balgamın neden olduğunu bulunup onun mutlaka tedavi edilmesi gereklidir. Balgam eğer bir enfeksiyon nedeniyle oluyor ise enfeksiyonun tedavisi belki antibiyotiklerle, belki başka ajanlarla tedavisi gerekecektir. Eğer balgam şeffaf, köpük köpük bir balgam ise, çocuk hırlıyorsa, ailede alerji var ise veya astım teşhisi alan aile bireyleri varsa çocuğun alerjik nedenlerle tedavisi veya astımının tedavisi gerekecektir. Dolayısıyla balgam neden oluyorsa onun tedavisi hastalığa özgü olarak yapılması lazımdır ve mutlaka konunun uzmanı tarafından yapılması gereklidir. Evde tedavi yöntemleri denenmemelidir.